Club Junta, building better Africa. DC President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ena amanenena kuti ndine mneneri wa anthu osauka, ena amandinena kuti ndine mprofeti, chifukwa zimene ndimalankhula pachepe patalike zimazachitika. Komano ndikamalankhula zimenezi, ndimadziwa kunena kuti ndili ndi adani ochuluka amene samandifunira zabwino, komanso ndimakhala wonyadira kwambiri kuti kuli anthu ambiri amene amandinyadira ine ngati the DC, chifukwa zimene ine ndimalankhula zimakhala zikuwakhuza pa miyoyo yawo. Motero kuti lero tigwera kwambiri pa nkhani imeneyi ya anthu amene amandida ineyo, chifukwa ena amaona ngati ineyo ndikamazuka ndikumalankhulira zimenezi ndimakhala nditasowa chochita, kapena ndimakhala ndikufunafuna ndalama kuchokera kwa anthu andale. Ine sindili choncho. Kwa amene akundidziwa ine, amadziwa kuti ine am a man of principle and I don't become unbecoming, and ndimadziwa kunena kuti adani anga kumene muliko simmamva bwino, makamaka mukaona ma achievements amene ine ndapanga muno m'Malawi. Sikumakhala kuti ndasowa zochita kapena kuti ndikusakasaka ndalama, ayi. Lero ndikufuna ndiyankhepo, ngakhale kuti anthu ambiri amandilesa, amene ali ma advisors yanga amandilesa kuti ndisamayankhe zina zachifukwa imangokhala ngati wastage of time. Koma lero ndikufuna ndiyankhepo, makamaka pa nkhani zimene zabuka muno m'Malawi, zimene zikumveka kuti HRDC, imene ndi bungwe limene ndilomenyera ufulu, akuti kalero limene lakhala over 6 years osalankhulapo kanthu kena kalikonse olo kupanga mademo muno m'Malawi. Muno m'Malawi muno, ngati mwapangidwa mademo mu boma la MCP, amene amapangisa mademo ndi a Malawi First, Antanyiwa, Wabakiri Muluzi komanso Anamiwa. Ndipo anthu amene wawa azunzidwa kwambiri, Anamiwa kuphatikizapo ine, ndipo namangidwa mochuluka kwambiri, koma palibe sikolo limodzi limene a HRDC analankhulapo kapena kubwera kuzazuzula boma cha pa nkhani imene akhala akundichita ine olo ndi Anamiwa. Lero likukamamveka mbiri kunena kuti a HRDC aja ati akufuna abwerese series of demonstration against this government, komanso kunena kuti ineyo ngati president wa anthu osauka Boni Kalindo ndili mu gulu lomwero, ndi uchisiru weniweni, chifukwa ine sinimagwira ntchito ndi HRDC, ine sinimacheza ndi anthu a HRDC. A HRDC ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndi bungwe limene Amalawi analikhulupirira koma anakhumudwa nalo, chifukwa Malawi muno mwakhala muli mavuto osiyanasiyana mu boma limene lijalo la MCP, koma sikolo limodzi a HRDC sanabwere poyera kudzateteza Amalawi. Lero omwe aja amene anachosesa DPP mboma aja aliona kuti DPP ija yalowa mboma, lero li akufuna tiyambise kumapanga mademo. Ndiye kuma meeting kwanuko mukhala ndi adani angawo, mukumatchulako zina la ine. Inetu sine chisirutu, inetu ndinapita ku sukulu. Ndikamalankhulira Amalawi chonchi, sikumakhala kupemphapempha ndalama tuya. Ine ndili nazo zanga zimene Mulungu anandidalisa nazo, ndipo ndimakondwera kwambiri. Uwu ndi mtima wanga chabe ukuti ndizilankhulira Amalawi. And ntchito imene iyi, ndikuwuzeni, ndapeza nayo mavuto. Ine ndamangidwa over 12 times ndi boma limene lijalo la MCP, ndipo ndazunzika koopsa, kuphatikizapo azibale anga. Ena anafika pochosedwa ntchito, ena kuchosedwa maudindo, ena kuyimisidwa ntchito chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Lero ineyo sindingakuti ndakhuta na ndolo, ndiye ndizipita ndizikagwira ntchito ndi a HRDC ati akufuna ati ayambe kupanga mademo mboma limeneli ya DPP. Kodi abale, kumafunsa mafunso nkumati, kodi boma limeneli la DPP layamba liti? Ndipo olo budget olo imodzi ku parliament yokuti ithandizire zimene iwo anachita promise, budget yo parliament sinakumane. Ndiye munthu uzipita pa nsewu ndikumakatani? Even olo 100 days imene ya DPP sinakwane kuti tione kodi zimene analonjeza zija a DPP aziyamba kuzilondoloza. Ndipo munthu uzikapanga mademo olimbana ndi boma limeneli based on what? So ndimafuna ndinenepo ineye kunena kuti ine zopusa sindimapanga nawo. Ineyo ndinabadwa munthu wa ma principles, ndipo ndili ndi chikondi kwambiri ndi Amalawi, makamaka osauka. Chonde, osamayipisirana mayina. Kulitu anthu uko kunja uko amene amandikonda ine kwambiri ndipo amasangalala ndi zimene ine ndikuchita. Pali makapena mmapita pa Facebook ndikumakalemba kuti "Bon Kalindo the DC", ndikuyika zina lanu mkatimo, ndikumalankhula zopusa ngati kapena zinthu ndikulankhula ndineyo. Ndikufuna ndizichite distance, ineyo ndizichite distance kuchokera ku nkhani zimene zikumveka za HRDC kuti akhutakuta nandoloko, ajaija ndalama kwa 6 years mboma la MCP, aona Amalawi akuzunzika, osayimira nawo limodzi, osawalankhulira Amalawi. Lero alitenga DPP chakukhala boma lophweka. Ndikufuna ndikupempheni Amalawi kunena kuti mukamva nkhani muziyamba kaye mwachita verify. Ine sinimagwira ntchito ndi ya HRDC. Ine ndi Boni Kalindo, president wa Malawi osauka, anthu osauka kuno ku Malawi. Ndimagwira ntchito ku Malawi First, ndipo ngati kuli ma partners yanga ndi na, oje ni Namiwa, Ntanyiwa ndi wabakiri Muluzi ndi JB wa ku America. Ine sinimapanga zinthu zamanyaka kapena ndi Laitoni Mangochi, osakhala zinazoyi. Ine sinimagwira ntchito ndi anthu ma activist a fake amene amangofuna ndalama kuti aziyabera Amalawi. Sinimapanga zimenezo. So nkhani imene yamvekayi sinayenere kuti ndiziyiyankha iyayi, imene akunena kuti ati anthu akumakumana mma meeting ndi cholinga kuti ati azikonza ma demo olimbana ndi DPP. Inetu sinimangobwera kumangopanga ma demo for the sake of kupanga ma demo. Ndizabwera ndizakaona kuti zinthu sizikuyenda. Ngati kuli ma demo oyambirira amene azachoke ku Malawi First, azachoke kwa Lighton Mangochi, kwa Ntanyiwa, wabakiri Muluzi ndi ena onse anthu a genuine, tizapanga ma demo aja amatchedwa kuti achilima ndi anthu onse amene anagwa pa ndege. Komanso ti zimenezo zizachitika ngati boma la Peter Mutharika silipanga kafukufuku, chifukwa Amalawi ambiri mukawafunsa kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, Nkhotakota, kukafika ku Mchinji, akuti sakukhutira ndi kafukufuku amene uja wa ndege. Anthu ajawo afuna anthu adziwe kuti anafa bwanji. Ngati kuli ma demo amene ati adzachokere kwa ine ndi amene wowoto. Komanso pokapokapo boma litakhala kuti laonesa kuti lilibe chidwi, ine ndilibe nthawi yomakapanga ma demo ku boma limene langolowa kumene ndipo silikudziwika kuti kodi budget yoyamba iyenda bwanji. Ine sinimapanga zamanyaka, osamanditenga ine ngati savage. Inetu ndinapita ku skulu. Kwa amene akundiziwa, sinimafuna kumaulutsa zinthu zimene ine ndachita achieve in life. So please, hands off me. Mukamapanga zanu zopusazo muzipanga konko, osamaphatikiza ku zina la ine. Lero nkhani yathu yoyamba, ndikufuna ndimulirire mwana amene wamangidwa kulimbi chifukwa cha mbalame ziwiri. Akhoti amutchaja mwana wina kuti akakhale ku ndende chaka chimodzi ndi miyezi 5 chifukwa chopezeka ndi mbalame ziwiri. Ndimafuna ndikupempheni inu akhoti kunena kuti pena pake mukamaweruza milandu iyi muzigwirisapo ntchito human face, umunthu, chifukwa mwana uja mukamuyang'ana mwammanga chaka chimodzi ndi miyezi 5 uja ndi munthu wosauka kwambiri, and mukanakhoza kukhala ndi mtima okhululuka, chifukwa kunja kuno kuli nkhani zambiri zowononga dziko lino, nkhani zambiri zimene zikuyenera kuti anthu ake azimangidwa, ndi awo amangotulusidwa pa belo, kungogolamo mpolisi lero, mawa ndikutulusidwa pa belo. And pena pake ku judicial system muzikhala ndi at least ndi mtima omaganizira anthu amene ali osauka, chifukwa nthawi zina anthu amachita commit milandu ija osakhala kufuna ya, koma mwina mtima onena kuti ndigulise mbalamezi ndipeze kakobiri ndiagulire ana kaufa. M'Malawi muno anthu akuzunzika kwambiri. So ndamva chisoni kunena kuti akhoti khandi kulimbi kumeneko amanga nyamata chifukwa chakuti ampeza ndi mbalame ziwiri, yet m'Malawi muno muli milandu yowopsa. Ndi izi ndimanena zanazana likunena kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau likanangotha, chifukwa anthu amene amayenera kuti azimangidwa a milandu yayikuluikulu, amene ena mwa iwo lero atenga ndalama akwirira mujeni mnyumba mwawo, akumba ndikukwirira ma 5000 aja, ma 2000 aja, ndi cholinga kuti aboma akamasakasaka ndalama asazapeze. Inakupemphani inu a Minister of Finance kunena kuti tathesani lamulo, mubwerese lamulo lonena kuti ma 5000 asiye kugwira ntchito, ma 2000 asiye kugwira ntchito, muone anthu azikozere. Anthu azikozeratu chifukwa chonena kuti anthu aba ndalama zambiri. So anthu omangidwa ndi amene samamangidwa kuno ku Malawi. Anthu osauka ndi amene amamangidwa, anthu olemera amenewa samamangidwa. Munayenera kunena kuti inu akumakhoti muyang'anire pakati pa milandu yambiri imene yatha zaka zambirimbiri, anthu kuti apeze chilungamo sichimapezeka. Ndi liti limene munthu osauka azapeze chilungamo? Ndi liti limene anthu aku Malawi kuno azakhale ndi makhoti amene akuyendesa milandu mwachangu? Milandu ina yatha 20 years, ina 30 years, ina 10 years, anthu kuti apeze chilungamo, makamaka pa nkhani za compensation za ndalamazi. Imene ndiye imavuta kwambiri. Ikakhala ya corruption, ndiye iya imene ya Malawi iwalani, pokhapokhapo mwina Yesu azabwere. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. So mafuna ndimulirire mwana amene wamangidwa kulimbi, ndipo mabungwe alipo, amaloya alipo amtima wabwino, akanakhoza kumupulumutsa mwana ameneyi. Mbalame ziwiri. Nthawi zina anthu amapangira zinthu zikuwani kusauka komanso kusaziwa malamulo, kuti kodi malamulowo akupanga bwanji. Inde, sitikukondera kapena kuyikira kumbuyo mchitidwe wozunza zinyama zakutchire, chifukwa mukachoka pa Chingeni uyo kumapita pa Nsenzani kuli mbalame zimene zimaphedwa chaka ndi chaka. Ena nunso mmayimanso, anthu a m'maofesi ogwira ntchito ku makhoti kongo, ndikumayima kumagula mipani ijayo, ndikumatafuna musewumu nampita ku Blantyre kapena kupita ku Lilongwe. Koma inunso tumuli amakhoti, izizi ndi kuzunza zinthu zachilengedwe, chifukwa mbalamezi ana ati azabwere kusogolo kusazazipeza kuti kodi kunali aphwiti, kunali anjiwa, kunali aja chatini, mbalame zina zachitima china china chatini, china atini, mbalame za mchitini zimene zijazo, ana kapena aphumbwa kapena aujeni awa akherengenge kapena atambala kapena akazembe, ana sangaziwe za mitundu ya mbalame imene. Mbalame zaphedwa kwambiri dera limene ili la Balaka, komanso kumulanje, kunsanje, madera ambiri anthu amapanga zinthu osazindikira, kumangogwira zinthu zakutchire ndikumazipha. Pakana mzungu wina amafika kuchoka ku Blantyre ndikupita kwa Senzani kukagula zitangasala zonse ndikuziphwasula mbalame ndikuziulusa, chifukwa kwawoko anthu amazindikira. Olo zomwezi zomatenga nkhuku ndikuzimangirira ndikuzizondosazi, imene jayi ni milandu mayiko ena. Kumalawi kuno timaphwekesa kwambiri. So anthu ena amapanga zimeneja chifukwa cha lack of information. Boma likukhalira information imene anayenera kuti anthu aziyiziwa uko. Nkhani yachiwiri, ndikufuna ndiyalirire anthu ogwira ntchito mboma amene amafuna kukhala ndi swap transfer. Kuterekeze kuti munthu wa ku Ministry of Health, nzake ali kudowa, wina ali kumulanje, mwina wina yakufuna amusatire mamuna wake kumulanje, wa kumulanje akufuna apite azikagwirira ntchito kudowa, kumene kuli kwawo. Ndi anthu aja amapangana ndikulemba kalata ndikupitisa kwa DC, imatchedwa swap transfer. Koma tikunena pano, anthu ambiri amene akufuna ma swap transfer, imenenso ndi policy ya boma yosakanizidwa, akukanizidwa apena akupheredwa ufulu wawo kuti akhale ndi mwayi okhala ndi swap transfer. Mwachisanzo, mmene zikuyendera kudowa, pali anthu ena amene analemba ma swap transfers kwa DC akudowa. Pakana lerotu mwezi uno ndi wa 6, a DC osakusayinira, atama kuti atichite consult, tichite consult. And yet a DC ni munthu wozindikira kwambiri pa assembly, munthu amene ndi wophunzira. Kukhala ngati custodian wa district sichibwana. Mukuzuza anthu kwambiri, a DC akudowa. Uthenga undu wanu mama wa uno. Andinso mwinanso ma DC enanso mutengerepo phunziro, ngatinso a DC akuchikwawa akumukanizanso mphunzitsi wina kuti anyamuke kuchikwawa azikakhala kwawo kumulanje kumene makolo anamwalira, ana akuzunzika, nandi ndi ndalama ya mphunzitsi kuti atengepo pompopo ndalama akapereke kwa ana akumulanje aziyathandizira, iyenso azidyesa kuchikwawako. Zikuvuta, koma ma DC amenewa akukana ma transfers a anthu. Choncho pa munthu sungagwire ntchito momasuka. Munthu umayenera uzigwira ntchito pa environment imene ili conducive, imene munthu ukumvapo kukoma. And izizi mukupanga ma DC, kumayakaniza anthu ma swap transfers, ndikuwalakwira Amalawi komanso kuwaphera ufulu wawo. Nkhani yomaliza mamawa uno ndiyokhuzana ndi anthu akuchikwawa amene anachitidwa affected ndi canal imene ikumangidwa kumeneko. Pologalamu yabwino kwambiri, koma popeza canalyo yayenda ulendo wautali, inachita affect anthu kuchokera mchaka cha 2023 kuzafika pano. Anthu amene ajawo sanachitidwe compensated, and yet enawo amamanga nyumba, enawo anali ndi minda yawo, anayenera kuti apeze ndalama akagule minda ina kapenanso akamange nyumba zawo. Koma lero malipoti amene akuchokera ku Chikwawa ndi okhumudwitsa kwambiri, kunena kuti anthu amene wawo a canal sanalandire ndalama zawo pakana lero. Nthawi zonse akapita amakuti ati kukonza, ati kuganizira, and panopa kukubwera malipoti a nyuwani onena kuti a pakali panopa zikuoneka ngati ndalama so kuboma kukulibe, and yet funding inapita kale. Ndikumafunsa kuti kodi ndalama zimene zinaperekedwa kuti anthu apangidwe compensated akuchikwawa amene aononga ndalama zawo, and lero lilero mukakalifunsa thumba la simenti mmene zilili kuti kodi thumba la simenti ndi bwanji, mpeza kuti thumba la simenti, ndalama zimene ana ati alandirezo ndi zimene anaononga ndi pakale pano pamene zinthu zilili, sangazakwanisenso mwinanso kumanga chani, kumanganso ujeniso, kumanganso nyumba ina. Uthenga wina womalizira kwambiri ndi wopita ku CR20, ma officials a CR20 amene muli ku Nyamithuthuko, amene mumapanga zimaujeni, zinjwera zazikuluzikulu zimene zimayendapo sitima. Mukaziona njwera zimene jazo sizikulimbayi, zikumagumuka. Chifukwa chani? Kumene ku anthu ma officials, anthu akuba simenti kwambiri, matumba a simenti ndikumagulisana m'mizimu. Kuli katangale woopsa. Amalawi, pena pake tizikhala serious pa zinthu zimene zikuyenera kuti ifeyo zidzatithandize ngati ziko. Umadabwa munthu akupita ndithu munsewu ndikumakaba malaisi a munsewu aja, monga mmene palili pa interchange ku Lilongwe. Anthu abayiba kumene kuchako malaisi ndikumakagulisa mwansiriza, kumakagulisa ku 23, kumakagulisa ku nsika, kumakayika nyumba mwawo. Ndi zinthu zimene zobwezeretsa chitukuko mbuyo. Tinayenera Amalawi tikhale somano anthu ozindikira kunena kuti chitukuko chija, mukaziona zinthu zitayikidwa pa nsewu, ndi za ifeyo. Mukaziona malaisi aja ndi oteteza kapena ndi othandiza kuti ziko lizikongola, koma inu mumapitanso ndi kumakaba zikwangwani, kumakapanga makasu, kupita pa bridge paja ndithu kukadula ndithu zisulo za pa bridge. Zimangoonesa kusazindikira kwathu. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, amene sindifukalo kutabwera propaganda yotani, ine ndizapitirira kuwayimira Amalawi. From Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers, komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka so simulipa musamango kalama.